Hazy Rondor, ja jatkamme siis ehittää The Guilty mappiga just niin. Me emme poleli siinä. Siinä samas. Arheologipäivik. Ma pidin nyt seda vist tulla. Oota. Kõigepealt kohe on üks. Peangi. Okei, nii. Arheologipäevik. Päev 8. Me leidsime sissepääsu. Ei tea, mis see koht endas peidab. Homme siseneme varemetesse. Päev 9. Varemetes tuleb hirmsaid hääli. Ei tea, kas me oleme valmis selleks. Aga aad pole. Templi varemete uksed on kinni. Leht on puudu. Päris hästi. Päev 10. Oleme haavatud, kuid jõudsime legendaarse draakoni munani. Homme lahkume sellest kohast oma lennukiga. Ei tea, palju see muna väärt on. Shideks. Leht on puudu. Nii. Tanel lasi munaga jalga, lukustas mu siia alla ja jättis mu surema. Ega mind vist kauaks ei ole. Ei tea, kui kaugile ta juba lennanud on. Seega. Ta sai tiivad endale. Tänu selle munale sai ta tiivad. Sellis... Võtta, mis siin kuul... Väävevili... Joelile. Tõra mu ei mäleta, milline ta Joelile. Ega midagi. Näe. Lähme siit siis üles. Oota, ma natuke trank. Nii. Oota, rau. Rau. Siit peaks saama. Oli siit. Oli. Väme. Ja siis siit. Siis nõi vesi peal. Siit. Ma ei vaadake. Kõige ägedame see, mul telefon taskus ja turra lendab telefon minema kohe. Perse. Ta ei pohku. Joelile siis, jah. Ma just pidin sinna poole tagasi minema. Aga sinna. Ma ei mäleta. Tööta. Selline teleport oli. Nõllega. Miskime sinna. Okei, jääle ainult ongi. Lähme ruttu siis kiiremas korras kohale. Ai. Just, džungel on selline tore koht, kus ei saa mitte midagi aru. Nii, siis ma hakkan seal. Või ehitajate kild, tere tulemast. Savi, looma kaitse. Sorry. My bad. Nii siis. Kuidas ma... Ma ei tea. I have no fucking clue. Kuidas siin saada? Ma tõest lambist lähen. Ma ei teagi, kui minna. Tüüd. Ma isegi ei tea, kes ta juhel on. Not cool. Selline parkuur, et isegi see. Tagasi! Ma olen kodus. Ka korras. Tagasi. Nii, läbi taas. Oli see juhel või? In my opinion, it was juhel. Nii siis, 39. Ma arvan, et ta oli juhel, sest ta on sellise juheli näoga. 32. Okei.
Ma isegi mäletan tema aksenti. Teeme siis uue aksendi. Ta võib olla... Joel on mees ikkagi, aga teeme ta naiseks. Ei tee. Teeme lammi venelane. Thierry, värime tõst tagasi. Sa seletad, mis sa... Aata, nüüd selline jutustaja. Pane, jutustaja räägib rahulikult. Sa seletad, mis sa varemates nägid. Ja näitad talle päevikud. See juba kõrgema klassi värk. See oli juba inglise aksent. Ta on pool Ukraina, pool inglise vend. Ma arvan, et sellest tuleks teavitada meie commentary. Ja jälle läks ära. Commentary asub meie salajases punkris. Siin saab läbi salajase käiku. Juhu sali sildi juures on nub. Seda võetas avane pärand, kus tuleb alla kukuda. Leia nub jõu saal sildi juures, kuku nõud pidamid saali ja räägi emetar tjotsiga. Siin all, jõu saal, jõuta? Nub. Ma ei saa mitte mõnni kõrra. Äkki jõu saalis. Okei, see on küll jäänud. Tema väikse tiirukese peale. Kas ma olen pime või ma olen kana? Ma olen vist pime kana. See raha kui lellus. Oota. Ma ei mahtunud, ma olen pätt. Suht nice. Ja väga haigi lollus. Sest... Ma tein tära. Ui, pleb. See on siis... See... Nii, business work. Nii, siis 33 missioon. Nii, vaata, 33. Oota, ma pidin arheoloogi päevik ära, aga ma ei jätnud. Väga tark tegu. Nii, siis see on see George. Tere, mina olen Commander George. Mina juhatan ehitajate gildi, kui liider on eemal. Ma olen kuulnud, et sina aitasid meie elektrijaama jamadega. Hea töö. Sa seletad talle paremat ja olukorda. Asso, näita mulle seda päevikud. Jah, meile on tullut teava, et siin lähedal on hiljuti lennuk alla kukkunud. Võibolla on see osama lennuk, millest on päevikust räägutud. Ma hetkel ei tea lennuki täpselt asukoda, aga sellega saab sind aidata teie lennujaama, teie lennujaama. Mine lennujaama ja räägi teiega. Nii, ma pidin korraks eemal mõjumusest, pidin vanemad teavitama, et ei tuleks siia vahele plägutama. Oota nii. Töö. Mine lennujaama ja räägi teiega. Tovei. Päris fab lad. Kus see viib? Pussurisk. Ujula. Kuule, see on see labor kuskil. Ega ma ei tea, kui ma lähen lambist. Because I can and I simply will. See peab küll Raspberry kodu vahema siin. Jep, kinna peale. Tema teab, mis on kodu, aga mina ei tea. Nii, seal kui sõidad... Okei. Läheks tagasi, mõtlen oma peaga. Nii, lähme siit siia, tõttirõtõtti, monitor. Lennujaam. Oota, ma pidin Taio lennujaam. Kus toa võtan? Ei, oota, teie, oota, see on inimene, see. Joh, ei tea. Tavai. Ei palju siis sellest. Põhimõtteliselt on nii, et kui ma vist võtun sühti, siis ma olen putsis oma teha. Nagu reaalselt, kui ma võtun sühti, siis ma kukun surnuks. On nii. Appendul on.
ma teen seda hetkel ainult sellepärast, et ma igaks juhuks surma ei saa. Oota. Ma ei oleks tegelikult nii surma saanud, aga noh. Tšau. Mis teed? Okei, aitab küll. Lähme siis selle pähkelpura juurde. See kord läks hästi. Et mis ma nüüd tegem? Aha, ta, draakoni muna. Ei, draakoni muna. Läheb sinu kasti. Ja 35 sai tehtud, 36 ette. See jääb kätte mul. Nii siis. milline tema aksent? Ahaa, seal oligi see muna eelsis ja. Väga hea töö. Sa oled suur tähtsa teine tõnud ehitajate killile. Anname sulle tiitli, ehitajate gildi kange. Oo. Jee. Pane draakoni muna kirstu ja mine räägi Joeliga. Joel on siis üleval. Teeme viimase missiooni. What you think about it? Oh, ring. Tegi ringi peale. Aga näe see tiisa tuusa, istäätu tuusa. Oh, kuhu see ei ma ei taha, ära ma ei taha siin olla siin jube. Lähme siit, siis ja siit siin. Ei tea, kus ma lähen. Nii, Joel, sa kindlasti tahad arheoloogi päevikut. Sa tahad 36 missiooni ja alustada ka 37 missiooni. Nii. No järjest siis ehitati kieldid kängeline. Sa oled selli iget järjestanud. Kagu ehitati kieldid territeriuma sulle nüüd avatud ja võiti. Tead sellegi mida iganes. Kui ehkki sa tahad koju minna. Võeta puhkus ja räägi oma lähedastele, mis sa kõrdelt saanud. Mina tagasi oma kodulin ja räägi oma emaga. Sadamasse saab kiiresti raudtejaama. Raudtejaam. Kohe tegelikult arvaks, et... Ja midagi. Ja ma tegelikult igastas lõpetab ära seda episood, et pole hullu. Järgmine episood tuleb ka arvestades mingi kuu pärast või kunagi. Ei tea, ei oska öelda. Et näeb. Kunagi on ju. Et jah, tänan vaatamast ja äkki subscribe'iga. Olge tublid ja kivi kõtt ja tuud tiibadest ja rapi sõrki. Davai, tšau! Milleks meile majas, lämma moori majas, selle vummeldame maale metsa elama. Milleks meile majas, lämma moori majas, selle vummeldame maale.